Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Раштавӑн 12-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра патшалӑх уявӗ, Конституци кунӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне 1993 ҫулта халӑх сасӑласа йышӑннӑ. Унтанпа 25 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв Мускаври Кремльте пулчӗ. Савӑнӑҫлӑ пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫа ҫӗршыв правительствин Федераци Канашӗн Патшалӑх Думин пайташӗсене, общество пӗрлешӗвӗсен наукӑпа вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑмри ҫынсене чӗннӗ. Конституци кунӗнче ҫӗршывра ҫулсеренех влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Владимир Путин йыхравӗпе шӗкӗр хулана тухса кайнӑ май Михаил Игнатьев пӗр кун маларах йышӑнчӗ ҫынсене. Пӗрне ҫул ҫукки тарӑхтарать, теприсен ялӗнче культура ҫурчӗ юхӑннӑ. Нумай ачаллӑ ҫемье вара тивӗҫлӗ пулӑшу илеймест. Республика Пуҫлӑхне черетлӗ тӗлпулура тӗрлӗ ыйту пачӗҫ ялсемпе хуласенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем. Чылайӑшне вӑраха тӑсса ямасӑр татса пама пулнине каларӗ Михаил Игнатьев. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килекенсемпе республика ертӳлӗхӗ тӑтӑшах тӗл пулать. Ятарлӑ вӑхӑта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнмалли кун тесе палӑртнӑ пулин те нумайӑшӗ халӑх ыйтнипе ҫула тухать. Вӑрмар шкулӗн ертӳҫи Петр Алексеев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне хӑй ҫуралса ӳснӗ Энӗшпуҫ тата ҫывӑхри пилӗк ял ҫыннисем тархасланипе килнӗ. Ял тӑрӑхӗнче тухакан ҫула тахҫантанпах юсаман. Пысӑк, йывӑр тиевлӗ машинӑсем те ватаҫҫӗ-мӗн ӑна. Ял халӑхӗ малалла аталантӑр тесе ҫак ҫул-йӗр ыйтӑвне татса парас тет. Паллах, Михаил Васильевич, ӑнланатпӑр, кирек мӗнле япала та йывӑрлӑхсӑр пулмасть, анчах та эпир сире шанатпӑр пулсассӑн ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулсенче татса парсассӑн питӗ лайӑх япала. Унччен мӗн палӑртнине вара ку тӑрӑхра йӑлтах тума пултарнӑ. Пултарулӑхне аталантарас текенсем валли ял клубӗ пур, фельдшерпе акушер пункчӗ ӗҫлет. Кивелнӗ ҫул ыйтӑвне те ҫывӑх вӑхӑтра татса парасса шанаҫҫӗ вӗсем. 8 километрта 200 метр, вот хакне пӑхсассӑн 42 миллион ытла. Питӗ нумай укҫа. Пӗр ҫулталӑкра пӗр тунса ҫӳреместпӗр. 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче тата ытларах укҫа тӗрлӗ тӗслӗ источникра тухсан туса пӗтерме пултаратпӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшикри 200 ҫынна шыв ҫукки канӑҫ памасть. Вырӑнти хыснан пӗчӗк укҫипе ҫак пысӑк ыйтӑва татаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ те. Виҫӗ ҫухрӑм шыв пӑрӑхӗ хывма 10 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ӗҫе ҫитес ҫулта пурнӑҫласса пӗлтерчӗ. Республика ертӳҫипе тӗл пулнӑ май районсенчи, ялсенчи культура вучахӗсем пирки те час-часах сӑмах тухать. Хӗрлӗ Чутайри халӑх музейӗнчи йывӑр лару-тӑрупа тивӗҫлӗ канури Нина Романова паллаштарчӗ. Иккӗмӗш хучӗ йывӑҫран тунӑ пирки унта реставраци ӗҫӗсем тумалли пур. Ҫавӑнпа та вот 4000 ытла экспоната сыхласа хӑварас тесе пулас ӑрусене вӑл ҫиттӗр тесе пирӗн общественность ҫав пек ӗнтӗ сирӗн пата килсе пулӑшу ыйтас терӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев управӑш ҫуртне хутса ӑшӑтмалли тытӑма юсама республика хыснинчен хальлӗхе 1 миллион тенкӗ таран уйӑрма шантарчӗ. Ҫитес ҫулхи хыснара та укҫа тупӑнмалла. Ҫак нухрат музейри пурлӑха тивӗҫлӗ упрама майсем тума пулӑшӗ. Республика ертӳҫи аякран килнӗ ҫынсен ыйтӑвӗсене тимленӗ май вырӑнти ӗҫ-пуҫ пирки те ыйтса пӗлчӗ. Калӑпӑр, ялсенче ҫӳп-ҫаппа хытӑ каяша пуҫтарассине еплерех туса пынипе кӑсӑкланчӗ. Ҫӗнӗ йӗркене майӗпен хӑнӑхса пыратпӑр, палӑртрӗҫ йышӑнӑва килнӗ ҫынсем. Етӗрнери Смирновсен нумай ачаллӑ ҫемйи те часах хваттерлӗ пулас шанӑҫпа таврӑнать тӑван хулине. Унпа пӗрлех республика Пуҫлӑхӗн парнине те тивӗҫрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Шупашкара Ҫӗнӗ ҫул уявне килсе курма йыхравларӗ туслӑ кил-йыша. Шупашкарта Мускав кӗперне туса пӗтерчӗҫ. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа кайнӑ. Ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен панӑ. Ҫакна пурнӑҫлама Раҫҫей Президенчӗ Шупашкар хулине никӗсленӗренпе 550, чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май ятарлӑ йышӑну туни пулӑшрӗ. Кӗперӗн пӗр пайне иртнӗ ҫул хута янӑччӗ. Шупашкарӑн икӗ пысӑк пайне ҫыхӑнтаракан ҫула пӗтӗмӗшле ҫак эрнекун уҫрӗҫ. Уявран Елизавета Зайцева корреспондент хыпарлать. 1966 ҫулта Мускавпа Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпере тунӑ чухне хула ҫав таран ӳссе каясса, кунта пӑкӑсем пуласса никам та шутлама пултарайман. Ҫавӑнпа та темиҫе ҫул каялла кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Мускав кӗперӗпе куллен пиншер машина иртет. Кунта час-часах пӑкӑсем йӗркеленетчӗҫ. Унсӑр пуҫне 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ те самай кивелнӗ пулнӑ. Экономикӑри кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика правительстви тата хула ертӳҫисем ҫак утӑма тума йышӑннӑ. Кӗпере юсанипе ҫырлахман. Ӑна ҫӗнӗрен тума тӗллев лартнӑ. Ку хулари тӗп ҫул-йӗр пулнӑран ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та строительсен ирне-каҫне пӑхмасӑр ӗҫлеме тивнӗ. Эпӗ хавас сирӗнпе пӗрле паянхи кӗпере, ҫӗнӗ кӗпере уҫмашкӑн чӗре кӑр-кӑр тӑвать. Тавтапуҫ строительсене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн. Тавтапуҫ влаҫ органӗсене. Вот пӗр команда шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, питӗ вӑйлӑ ӗҫ туса паянхи куна ҫак ҫӗнӗ кӗпере уҫса эпир машинӑсене ҫӳремешкӗн те, автобуссене ҫӳремешкӗн те, троллейбуссене ҫӳремешкӗн те пӗтӗм халӑха валли тата лайӑх майсем туса партӑмӑр. Тавтапуҫ, уяв ячӗпе пурне те тесе каласшӑн. Шупашкарти Мускав кӗперне уҫма ҫӗршыври транспорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Иннокентий Алафинов та хутшӑнчӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун строительство ӗҫӗнче ырми-канми тӑрӑшакансене хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Кӗпере вӑхӑтра тунипе ҫеҫ мар, унӑн пахалӑхлӑ та пулмалла. Кӗпер ҫирӗплӗхне вара кунта ӗҫленӗ ҫул-йӗр техники тӗрӗслерӗ. Темиҫе тонна каякан машинсем пӗр харӑс иртрӗҫ. Ҫул уҫӑ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнасем ҫӗнӗ кӗпер хула сӑнне илем кӗртнине, ҫул ҫӳрев вара малашне хӑтлӑрах пуласса палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков. Чӑваш Енре инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли ҫӗнӗ майсене сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекен Канашӑн ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй ирттерчӗ. Бизнеспа влаҫӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа инвестици канашӗн черетлӗ пухуне усламҫӑсен пысӑк йышне чӗннӗ. Михаил Игнатьев кунашкал тӗлпулусене тӑтӑшах ирттермелле терӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Усламҫӑсене аталанма пулӑшу та кирлӗ. Патшалӑх хӑй енчен тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Унпа кашни предприниматель усӑ курма пултарать. Темиҫе ҫул ӗнтӗ Чӑваш Ен инвестици илӗртӳлӗхӗпе Раҫҫейри малти вырӑнсенче пырать. Чылай ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса параҫҫӗ пирӗн енче. Усламҫӑсем валли налук каникулӗсене ӳстернӗ, строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк паракан документсене тӑвассипе чӑрмавсем чакаҫҫӗ, предприятисен регистраци тухмалли вӑхӑтне вара кӗскетнӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин пулас ултӑ ҫуллӑхра тумалли ӗҫсене палӑртакан хушу кӑларнӑччӗ. Тӑхӑр тӗрлӗ тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелли ӑслайсенчен пӗри ку е вӑл хыпара ӗлӗкхи аналог текен майпа мар ҫӗнӗлле цифра меслечӗпе халӑх патне илсе ҫитересси. Тӗслӗхрен, чирленине ҫирӗплетекен хутсене халӗ электронлисемпе улӑштарчӗҫ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курмалли портал та паянхи кун таппинчен юлманнинех ӗнентерет. Информаци уҫлӑхне Чӑваш Ен еплерех утса кӗни ҫинчен IT-линк хамӑр чӗлхене куҫарас пулсан хыпарлав мелӗсен ҫыхӑнӑвӗ ятпа иртнӗ форумра калаҫрӗҫ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курмалли порталпа паянхи куна Чӑваш Енри халӑхӑн 64 проценчӗ усӑ курать. Ача-пӑча валли уйӑхсерен уйӑракан укҫапа е пулӑшу илме черете тӑнӑ ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тесен ҫапла тума ирӗк паракан чӑнлӑхсене ытларах та ытларах электронлӑ майпа йышӑнакан пулчӗҫ. Вӑхӑта йӳнӗҫтерме, хутсен ҫаврӑнӑшне кӗскетме пулӑшакан меслете аталантаракансем ҫӗршывра чылай. Чикӗ леш енче шутласа кӑларнӑ программӑсенчен пахалӑхӗпе те, ансатлӑхӗпе те кая маррисене пирӗн патрах калӑплама пулать. Ку вара хӑрушсӑрлӑх тыткӑчи. Ҫавӑн пекех ҫӗршыври усламҫӑсем валли хальччен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗмен ҫеҫен хир. Урамра лапка-лапка юр ҫӑвать пулин те ҫӗр ҫыннин канма вӑхӑт ҫук. Ҫуракие пӗр кӑлтӑксӑр вӑхӑтра ирттерес тесен паян хурҫӑ утсене юсамалла, ҫав вӑхӑтрах мӗнле вӑрлӑх акасси пирки те шухӑшламалла. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлемеллине тӗпе хурса паян республикӑри пур хуҫалӑхра та ҫураки ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре им-ҫам хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫӗрпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем ыйтнипе Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ пӗрлешӳ хальлӗхе ҫӗре пулӑхлатма 500 тонна тӗрлӗ хутӑш кӳрсе килнӗ. Ака ирттерме кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ. Вӑл 50 пине яхӑн тоннӑпа танлашать. Халӗ мӗнле вӑрлӑх хывса хӑварнине тишкереҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 40 пин тонна ытларах тӗрӗсленӗ ӗнтӗ вӗсен 57 проценчӗ кондициллӗ шутланать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра кӑтарту, сӑмах май, 31% ҫеҫ пулнӑ. Тӑвай, Ҫӗмӗрле районӗсенче лайӑх вӑрлӑх 90 процентран та иртет. Муркаш районӗнчи Йӳҫкассинче пурӑнакан Тимофеевсем Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Тӑватӑ ачаллӑ ҫемье ҫак саманта чылай ҫул кӗтнӗ. Вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама кам пулӑшнине манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Андрей Спиридонов операторпа вӗсем Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Акӑ вӑл хӗрлӗ хӑюпа ҫыхса капӑрлатнӑ ҫӑра уҫҫи. Икӗ ҫул каялла вара мӑшӑрсӑр тӑрса юлнӑ ҫемье пуҫӗ Александр Тимофеев ҫакнашкал хӑтлӑ хваттерлӗ пуласса шанман та. Кил ӑшшин управҫи ачисене пӑрахса янтӑ пурнӑҫ шырама тухса кайнӑ хыҫҫӑн Александр Алексеевичшӑн пурнӑҫ чарӑнса ларнӑ пекех туйӑннӑ. Йывӑр лава пӗччен туртма тивнӗ унӑн. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута кайнӑ 30 тӑваткал метр йышӑнакан йывӑҫ ҫуртра кун кунлакан ҫемьене вырӑнти ертӳҫӗсем пӑрахман. Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Кузьмин чылай ыйтӑва хӑй ҫине илнӗ. Паянхи куна пӗччен тӑватӑ ача ҫитӗнтерме, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Вот ҫемье ҫавнашкал йывӑртарах ситуацине кӗрсе ӳкнӗ хыҫҫӑн районпа эпир калаҫрӑмӑр, ыран республикӑри значит, по правам ҫынсен прависене хӳтӗлекен значит, ертӳҫи Надежда Викторовна килсе пӑхрӗ ҫак ҫемье ӗнтӗ. Вот вара ҫакӑн хыҫҫӑн пирӗн пуҫланчӗ ҫак ҫемьепе тачӑрах ӗҫлесе пырасси. Вӑл пуҫланчӗ кӑҫалхи ҫул августӑн вӗҫӗсенче, август варринче. Эпир вӗсем пурӑннӑ кил-ҫуртне кӗрсе пӑхрӑмӑр. Пӗччен суран типсех пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать тесе ахальтен каламан ваттисем. Хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивнӗ пуҫлӑхсен. Ҫӗнӗ квартира илсе пама, паллах ӗнтӗ, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Но калаҫса пӗлнӗ хыҫҫӑн пирӗн, значит, ҫакӑ палӑрчӗ, ҫак ҫемье материнский капитал тепӗринче ӑна усӑ курман. Вара ҫакӑнтан пуҫланса карӗ ҫӗнӗрен ҫак ҫурт-йӗрте вӗсене, значит, тупса парасси пирки ӗнтӗ. Амӑш капиталне вара ашшӗ ҫине куҫармалла. Ашшӗ ҫине куҫармалла турӑмӑр ӗнтӗ и, значит, тата Надежда Викторовнӑпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ытти тӗрлӗрен, значит, организацисенче тӗрлӗрен спонсорсем пирки шутлама пуҫларӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫурт тума йывӑррине шута илсе Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ тӗрлӗ ҫӗрте хваттер шыранӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, шкул ҫумӗнчех пӗр ҫемье 740 пин тенкӗпе виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер сутакан ҫынна тупнӑ. Ӑна туянма вара амӑш капиталне ашшӗ ҫине куҫарни тата Раҫҫей ача-пӑча фончӗн регион уйрӑмӗ йӗркелекен марафонта пуҫтарӑннӑ укҫан пӗр пайне уйӑрни пулӑшнӑ. Право ыйтӑвӗсене вара республикӑри ҫын прависене хӳтӗлеме шаннӑ ҫын Надежда Прокопьева татса панӑ. Ҫын пӳрчӗкки халь паян ключисене илтӗм те ӗнтӗ лайӑх пулсан ҫӗн ҫӗр валли тумалла. Мана кунта лайӑх пулать школа патӗнче. Ҫӑра уҫҫи чи хаклӑ тупра вырӑннех ачасемшӗн. Хваттерте кашнин хӑйӗн пӳлӗмӗ пур халӗ. Унта юсав ирттернӗ ӗнтӗ. Сантехникӑпа газ плитине те вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ та таса, ӑшӑ. Унта пурӑнма куҫиччен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Ку пӗлтерӗшлӗ мар теҫҫӗ вӗсем. Хваттер пурри пысӑк савӑнӑҫ. Ытти вара пурӑна киле пулатех. Чӑваш Енри чылай ялта старостӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра вӗсем пурӗ 1700 ытла. Хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе ял старостисем хӑйсен ирӗкӗпе шалусӑр-мӗнсӗрех туса пыраҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатас тесе часах ятарлӑ саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Унӑн проектне республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх. Старостӑсем вара ялти кашни ыйтӑва татса панӑ ҫӗре хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыв саккунӗнче вӗсен тӗллевӗсене тахҫанах палӑртнӑ. Анчах ирӗкӗсем те патшалӑх паракан шанчӑкпа хӳтлӗх те ҫителӗклӗ тесе калаймӑн. Ҫавна кура старостӑсен ӗҫне тивӗҫлипех хаклама май пултӑр тесе вӗсен статусне ҫӗклеме йышӑннӑ. Малашне старостӑсене вырӑнти хыпара пуҫтарма, тӳре-шара ирттерекен пухусене хутшӑнма, тӗрлӗ шайри ертӳлӗхе ыйтусем тӑратма майсем ытларах туса парасшӑн. Халӗ староста пулнине ҫирӗплетекен официаллӑ хут та пулӗ вӗсен. Ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Калӑпӑр, старостӑсене хӑш-пӗр налуксенчен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ӗҫ пӳлӗмӗпе, хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтермелле. Куславкка районӗнче, сӑмахран, вӗсене ҫӗр налукне тӳлесрен хӑтарнӑ. Асӑннӑ саккунпа пӗрлех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче старостӑсене ытти ирӗксем те пама юрать. Правительство ларӑвӗнче патшалӑхӑн тӑватӑ программине пӑхса тухса йышӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗ ҫу уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хушӑва пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Ҫӗнӗ программӑсен йышӗнче экологи хӑрушсӑрлӑхӗ, ҫутҫанталӑк пурлӑхне упрасси, промышленноҫа аталантарас тата экономикӑна ҫӗнӗлле вӑй илтересси, вӗрентӳ ӗҫне ҫӗнӗ варкӑш парасси тата спорта аталантарасси. Ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ, ялта пурӑнакан, ватлӑха е сусӑр пулнине кура пенсие кайнӑ май ниҫта та ӗҫлемен ватӑсен пенси укҫи 25% ӳсӗ. Ҫӗнӗлӗх ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗмелле. Кун пирки республика правительствин ларӑвӗнче каларӗҫ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен 2019 ҫулта 16 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 24 пинӗ халӗ ниҫта та ӗҫлемест. Хушӑм пенсин ҫирӗплетнӗ виҫин 25 проценчӗ чухлӗ. Вӑтамран 1333 тенкӗпе танлашать. 1992 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен колхозсемпе совхозсенче тӑрӑшнисен стажне палӑртнӑ чух вӗсем кам пулса ӗҫленине пӑхмӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетме ыйтсан хут таврашне те ҫырмалла мар. Ятарлӑ тытӑмсем ҫакна хӑйсемех тишкерӗҫ, ватӑсен пенсине ҫӗнӗрен шутлӗҫ. Енчен те кам та пулин тӗрлӗ сӑлтава пула сиксе юлсан ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетекен документсене хӑйсем кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултараҫҫӗ. Хушма пенсие ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнсах тӳлӗҫ. Ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшать. Ҫӗршыври кӑтартуллӑ ӗҫлекен 40 регион укҫан пулӑшу илесси паллӑ. Хушма тупӑша республика ертӳлӗхӗн ӗҫ пахалӑхне кура параҫҫӗ. Чӑваш Республикине пӗтӗмпе 193 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫать. Республика Пуҫлӑхӗ федераци хыснинчен килекен пулӑшупа тӗллевлӗн тата тухӑҫлӑн усӑ курмаллине каларӗ. Куҫ курманнисене паянхи кун таппипе пурӑнма хӑнӑхтаракан пуҫару йышӑннӑ Чӑваш Ен Ярославльтен килнӗ хӑнасене хапӑлларӗ. Эрнене яхӑн пурӑннӑ суккӑрсем Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра кӗсье телефонӗпе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑшу меслечӗсене хӑнӑхрӗҫ. Мальвина Петрова корреспондент кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Вот у меня 1000 рублей. Я нажимаю, подношу, и он мне должен ответить. 1000 рублей. Хут укҫана аякранах уйӑрса илме пултаракан хушӑм хуҫине улталасран сыхлать. Куҫ курман ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалли ӑслайсен ятсарӗнче кун пекки тӗрӗссипе чылай. Кого в своей песне умолял Высоцкий чуть помедленнее? Эй, таксиста. Таксиста. Си, пилота. Пилота. Ди, коней. Коней. Би, реформаторов. Реформаторов. Выбираем Ди, коней. Двойное касание. Вот эта мелодия означает, что мы правильно ответили. Куҫсӑррисем валли Чулхулара шутласа кӑларнӑ меслетсене Николай Парахин Чӑваш Енре аталантарассишӗн нумай ҫул вӑй хурать. Грант выляса илнӗ хыҫҫӑн чикӗсӗр уҫлӑха тухакан чӳрече ятпа йӗркеленӗ проекта пуҫарнӑранпа вун-вун ҫын пурнӑҫӗ ансатланни куҫкӗрет. Телефонпа усӑ курма вӗрентнӗ пирки питӗ-питӗ-питӗ лайӑх. Кам патне звонить тӑвас килет, курмас пулсассӑн та хамах тытап та телефон звонить тӑвиятӑп. Ҫыру ҫырас тесессӗн те ҫыриятӑп. Халь современный WhatsApp, Viberсемпе те урӑх ҫын пулӑшмасӑр усӑ курма пултаратӑп. Мана питӗ-питӗ килӗшет. Андроидра ма библиотека килӗшет. 37-15 библиотека пур. Аудио кӗнекисем, кӗнекесем. Ҫанта шыраса тупатӑн та итле те итле, ӑш каниччен тенӗ пек ҫай килӗшет. Унта пӗр запись пур, запись тӑвап. Вот хам тепӗр чух тӑватӑ строчка сӑвӑ тухать, манса каясран ҫавӑнта ҫырса хӑварап та кайран уже ноутбук ҫине ларса ҫырса хӑварап. Ыттисене вӗрентекен хӑй те вӗренсе пырать тенӗ Рим философӗ Сенека. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра пӗлӳ пухнисем те iOS тата Android тытӑмри телефонсемпе юлташлӑ пулма ыттисене хӑнӑхтарасшӑн. Проекта пуҫаракансем вара тӑватӑ вӗрентӳ кӑларӑмӗ калӑпласа халӑх патне илсе ҫитерес ӗмӗтлӗ. Раҫҫейре педагог-психологсенчен хӑшӗ хӑй ӗҫӗнче ӑста пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енрен унта Александра Горелова хутшӑнса чи лайӑх 15 вӗрентекен йышне лекме пултарчӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Экономист профессине алла илнӗ хыҫҫӑн Александра Горелова ӗҫлеме те ӗлкӗреймест. Пепке ҫурални пурнӑҫри тӗллевне улӑштарма хистет. Виҫӗ ача амӑшӗ ҫичӗ ҫул каялла тепӗр аслӑ пӗлӳ илсе педагог-психолог пулса тӑрать. Паян Шупашкарти сывлӑх енчен хавшакраххисем вӗренекен иккӗмӗш шкулта вӑй хураканскер ачасене хӑйсен пурнӑҫӗн хуҫи пулма пулӑшать. Ӗҫре кашни ачана ӑнланса унпа туслӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултараканскер хӑйӗн ӑсталӑхне яланах анлӑлатма тӑрӑшать. Профессие ӑнӑҫлӑ кӗрсе кайнӑскере республикӑра чи лайӑх педагог-психолог ӑмӑртура ҫӗнтерсен Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлеме шанаҫҫӗ. Унта та палӑрма пултарчӗ ҫамрӑк. Шупашкара лауреат пулса таврӑнчӗ. Александра хӑйӗнпе паллаштармалли тапхӑрта иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Финалта вара тӳресем ӑна Раҫҫейри чи лайӑх 15 педагог-психолог йышне кӗнине пӗлтереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне ачисемпе пӗр чӗлхерен пурӑнма вӗрентекен унти йывӑрлӑхсене паян кулса ҫеҫ аса илет. Конкурс вӑл – тӗрӗслев. Эппин, йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть унта. Самое сложное для меня было. Ача ячӗпе хаклав ҫырасси. Презентаци маншӑн чи йывӑрри пулчӗ. Мӗншӗн тесен мӗнле формӑпа ҫырмаллине Раҫҫейпе те йышӑнман. Ҫавӑнпа та кашни педагог-психолог ятарлӑ форма ҫуккипе характеристикӑна хӑйне майлӑ ҫырать. 57 регионтан хутшӑннӑ психологсен опычӗпе паллашни, мастер-классенче пӗлӳ илни малашне ӗҫре кирлӗ пулма пултарнине палӑртать Александра Горелова. Кашни ачана ӑнланса ӑна канӑҫсӑрлантаракан ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ чухне халӗ вӑл ыттисен пӗлӗвӗпе те усӑ курма пултарать. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, ӑсталӑха туптама студентсемпе ҫамрӑксен тимлӗ вӗрентекенӗсем час-часах тупӑшу йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче промтрактор пӗрлешӗвӗн ӑста сварщикӗсемпе тӗп хулари электромеханика колледжӗн студенчӗсем пӗрле пухӑнчӗҫ. Ӑмӑртӑва манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова сӑнарӗ. 5 миллиметр хулӑнӑш йывӑр тытӑмлӑ хурҫӑ савӑта кит ҫурма автоматпа шӑратса ҫыпӑҫтармалла. 30 ыйтӑва хурав памалла. Ҫаксене пурнӑҫлама 3 сехет уйӑрнӑ. Сварщиксем хушшинче ирттерекен конкурса хутшӑнакансем ушкӑнпа епле ӗҫлеме пӗлнине, мӗн вӗреннине, ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Промтрактор пӗрлешӳ ӑспаруҫисемпе Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем ҫапла пӗрре мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конкурс промтрактор хӑйӗн традицине кӗртнӗ. Пӗрремӗш конкурс машиностроительный техникумсен студенчӗсемпеле пирӗн рабочисем, наставниксем конкурс проводить туса. Вӑл конкурс токарьсем хушшинче иртсе. Ҫак конкурса ӗнтӗ иккӗмӗш хут ирттеретпӗр. Ҫак конкурссем пире пулӑшаҫ пӗрле ытларах тусланса пӗр ӗҫе тумашкӑн. Эпир шутлатпӑр, что ҫак конкурссем иртсессӗн нумайӑшӗ вӗренекенсем ҫакӑнта хӑйсен специальноҫне пирӗн завода килсе ӗҫлеме пултараҫ тесе шутлатпӑр. Пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсҫӑ Анатолий Разумов ку тупӑшушӑн савӑнать. Каччӑ кунта ҫӗннине нумай вӗреннине, ӑсталӑха туптанине палӑртать. Анатолий конкурса вӗренме килнӗ пулсан, виҫҫӗмӗш номерлӗ Виктор Захаровӑн пӗр тӗллев ҫеҫ – ҫӗнтермелле. Хурҫа хӗртсе сыпӑнтаракансем хӑйсен ӗҫне вӗҫлесен тӳресем ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Хурҫӑ савӑта шӑратнӑ хыҫҫӑн наставникпе студент хӑйсен тӑхӑм паллине мӗнле лартнине, сыпӑнтарнӑ ҫӗввине мӗнле тасатнине, шӑратнӑ вырӑн пысӑк пусӑмпа тӗрӗслесен саланса кайманнине тишкерсе вӗсем чи лайӑххисене палӑртрӗҫ. Раштав уйӑхӗнче Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче пин ҫурра яхӑн пӑтӑрмах пулнӑ. Вӗсенче 810 тӗслӗхре пӗр машина теприне пырса ҫапнӑ. Ҫапла 126 ҫын сусӑрланнӑ, вунтӑваттӑшӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Кунсӑр пуҫне ҫуран ҫӳренсене таптани ахаль тӑракан тимӗр урхамахсене амантни те чылай. Ҫул ҫинчи лару-тӑру ытларах чухне руль умӗнче ларакантан, вӑл йӗркене ҫирӗп пӑхӑннинчен, кӑткӑс самантра та хӑйне алӑра тытма пултарнинчен килет. Хӗллехи вӑхӑтра уйрӑмах тимлӗ пулмалла, асӑрхаттараҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Статистика тӑрӑх кашни улттӑмӗш аварие руль умӗнче 3 ҫултан сахалрах ларакан, ҫул-йӗр йӗркисене япӑх пӗлекен е пӑхӑнман, хӑвӑртлӑха юратакан ҫамрӑксем тӑваҫҫӗ. Ҫакна шута илсе водительсене вӗрентес ӗҫ-хӗле лайӑхлатмаллине палӑртаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тӗлӗшпе юлашки ҫулсенче тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Фото тата видео хатӗрсем вырнаҫтарни чылай ыйтӑва татса пама пулӑшать. Вӗсем водительсен тимлӗхне ӳстернине тата инкекрен сыхланине тӗпе хурса камерӑсен шутне тата пысӑклатасшӑн. Хӗллехи вӑхӑтра автоҫулсене пӑхса, тасатса тӑрассине нихҫанхинчен те ытларах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи куна илсен юр тасатмалли техника та хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ те ҫителӗклӗ. Яваплӑ организацисем ҫулсен хӗрринчи йывӑҫ-тӗме касса тирпейленӗ, кирлӗ вырӑнсене хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне сапсах тӑраҫҫӗ. Республикӑри ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра пӑхса тӑрассине те улшӑнусем кӗртнӗ. Кӑҫалтанпа Шупашкарта вырнаҫнӑ кӗперсем урлӑ 40 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫеҫ каҫма юрать. Республикӑра автотранспорт шучӗ ӳссех пырать. Ҫакна кура ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне тытса пыракан инспекторсен ӗҫӗ те, яваплӑхӗ те ӳсет. Ҫитес ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Хушӑва ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин кӑҫал ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗччӗ. Чӑваш Енре ӑна халалласа пысӑк уяв йӗркелеме шутларӗҫ. Театр ҫулталӑкне кӗҫнерни кун савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура оперӑпа балет театрӗнче уҫрӗҫ. Вӗсене пурте паллаҫҫӗ. Шкул ачисенчен пуҫласа республика ертӳлӗхӗ таранах. Ырра усалтан уйӑрма вӗрентекен ҫынсен кашни сӑмахӗ ылтӑн пек. Сӑмахӑм артистсем пирки. Курма килекенсем вӗсене театр сцени ҫинче калӑпланӑ сӑнарсен ролӗсем тӑрӑх ытларах пӗлеҫҫӗ. Кашни артист хӑйне евӗрлӗ пулин те, вӗсен пӗрпеклӗхсем те сахал мар. Халӑх йышлӑ-и залра е пачах ҫукпа пӗрех-и, пӗр самантрах халӑха тыткӑнлама пултараҫҫӗ вӗсем. Артистсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар. Апла пулин те йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман сценӑна юратакансем малаллах талпӑнаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче тӑрӑшакансем те ҫавӑн пекех. 70 ҫул ытла куракансене спектакльсемпе савӑнтараҫҫӗ. Асамлӑ юмах тӗнчипе паллаштаракансем хӑйсем тӑрӑшнипе чылай ҫӗнӗ проект хута янӑ. Артистсен хастарлӑхӗпе пуҫарулӑхне пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та асӑрханӑ. Ҫитес ҫул вара, театр ҫулталӑкӗнче, ҫӗнӗ вӑйпа тата та ытларах тӑрӑшма шантараҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене патшалӑх та пулӑшӗ. Театр ҫулӗ вӑл, паллах, улшӑнусемпе уйрӑлса тӑмалла. Эпир артистсем, режиссерсем, паллах, директорсем пурте ӗнтӗ шанатпӑр, мӗнле те пулин улшӑну пуласса. Ҫак театр ҫулӗнче тата питӗ нумай мероприяти пулать вӗт-ха ӗнтӗ. Тӗрлӗрен спектакльсем, тӗрлӗрен рольсем пирӗн пулӗҫ. Тата, паллах, артистсене мӗнле те пулин пулӑшу пуласса шанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ пӗрпеклӗхӗ вӑл пире килӗшмест. Пире артистсене ялан темӗнле урӑхларах пурнӑҫ кирлӗ. Кашни кун пӗр пек пурнӑҫ вӑл пирӗншӗн интереслӗ мар. Апла пулсассӑн эпир шансах тӑратпӑр 2019-мӗш ҫул мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗхсем, улшӑнусем илсе килессе. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑм шутсӑр пире савӑнтарчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ҫитес ҫула чылай маларах хатӗрленме тытӑннӑ. Йӑлана кӗнӗ фестивальсемсӗр пуҫне ҫӗнӗ проектсем хута ярасшӑн. Тепӗр ҫул эпир палӑртса хунӑ балет фестивальне, оперетта фестивальне. Унсӑрӑн пуҫне, паллах ӗнтӗ, опера фестивальне. Каларӑм ӗнтӗ ҫӗнӗ премьерӑсем. Ҫав хушӑрах калас килет ӗнтӗ пирӗн ҫак оперӑпа балет театрӗнче, паллах, пирӗн ӗҫлекенсем валли условисем туса памалла. Условисем вӑл кирлех, вӗсен, мӗнле калапӑр ӗнтӗ, условисем пулсан ӗнтӗ ӗҫлекенсемшӗн те иртнӗ ҫулта кӑҫал, иртнӗ ҫулта кӑна пӗр ҫул хушшинче пирӗн средняя зарплата тетпӗр ӗнтӗ, вӑтам ӗҫ укҫи 50% ҫитӗннӗ. Вӑл тӗлӗнмелле ҫапла вӗт. Паллах, вӑл нумай юрӑҫсемшӗн, нумай музыкантсемшӗн, паллах, ҫителӗксӗр тесе каласан та юрать. Паллӑ ҫула республикӑри культура ҫурчӗсенче ӗҫлекенсем те ҫӳллӗ шайра ирттересшӗн. Вӗсем те ырӑ улшӑнусем пуласса шанаҫҫӗ. Пирӗн шӑпах та ӗнтӗ ҫак культура ҫурчӗ хӑйне тӗллӗн ҫук. Тара илетпӗр ҫавӑн пек вырнаҫнӑ ӗнтӗ пӗчӗк зал кӑна. Ҫавӑнпа та театр ҫулӗ енчен, может, енчен те ун пекех пулӑшайми пуль тетпӗр. Но пирӗн шухӑшсем малалла-ха. Ҫак пирӗн ял тӑрӑхӗнчи ял тӑрӑхӗн ертӳҫисем те шутласа плана кӗртсе хунӑ ҫак культура ҫуртне ҫӗнӗрен туса, аталантарса малалла ҫак вӑйлатас. Театрта вылякан артистсем хӑйсен хаваслӑхӗпе, ӑнтӑлӑвӗпе таврари ҫынсене пурнӑҫа юратма хавхалантараҫҫӗ. Ырӑ пуласлӑха шанса, ӗненсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ӑнланать. Ахальтен мар ҫитес ҫула Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ театра ҫӳренӗ ҫӳрет. Эпир театрсене лайӑхлатма, ҫӗнӗ, хитре, лайӑх капӑр костюмсем пулччӑр тесе бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, уйӑратпӑр. Театрта хитре, илемлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ светосигнальный оборудованисем лартса тата вӑйлӑрах, лайӑхрах ҫамрӑксене явӑҫтарас тесе нумай укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, малалла та уйӑратпӑр тесе каласшӑн. Паянхи куна театрсенче пирӗн труппӑсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ. Театрсене кайсассӑн залсем яланах лӑк тулли тесе каласшӑн. Театр вӗҫленсессӗн пирӗн куракансем вӗт ура ҫине тӑрса, тӑвӑлӑн ал ҫупса артистсене хак параҫҫӗ. Артисчӗсем ҫавна шута илсе тепӗр постановкӑра тата ытларах лайӑхрах лартасшӑн, кӑтартасшӑн хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен маттурлӑхне. Вот ҫакӑнта ҫыхӑну пулни, пӗрне-пӗри куҫран пӑхни, пӗринпе пӗри шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни калать питӗ вӑйлӑ пулӑм ҫинчен. Ҫавӑнпа та 2019 ҫул питӗ вӑйлӑ ҫул пулать. Театрсем тата лайӑхрах, тата хитререх пулаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене каласшӑн, театра ҫӳрӗр, савӑнӑр, чӑн-чӑн театр пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче пулнӑ, пур, пулать. Ҫын пурӑнать тӗк ҫӗр ҫинче, театр нихӑҫан та вилмест тесе каласшӑн. Театрӑн пуласлӑхӗ пурах. Артистсем ҫителӗклӗ. Куракансем те спектакльсене хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ҫакна театр ҫулталӑкне халалланӑ уяв тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Иртнӗ вырсарникун Шупашкара Аслӑ Устюгра пурӑнакан Раҫҫейри тӗп Хӗл Мучи килсе кайрӗ. Тӗп хулари Николаев паркӗнче пулса курчӗ вӑл, суту-илӳ центрне те кӗрсе тухрӗ. Ахӑртнех, чӑваш ачисем валли парнесем туянма. Ҫӗршывӑн тӗп Хӗл Мучийӗ Ҫӗнӗ ҫулхи ҫулҫӳреве чӳк уйӑхӗнчех тухнӑ иккен. Чи малтанах Красноярск, Томск, Барнаул хулисенче пулса курнӑ вӑл. Пурӗ вара 22 хулана ҫитме палӑртнӑ. Куртӑмӑр паян Дед Мороза, вӑл чӑн-чӑн, вӑл чӗрӗ. Ачасем те питӗ савӑнчӗҫ, чупса пырса ыталаса та илчӗҫ ӑна. Хӗл Мучи хӑйӗнпе пӗрле Чӑваш Ене юр илсе килчӗ. Ачасем тӗрлӗ ыйту пачӗҫ ӑна. Шурсухал пуринпе те хавасланса калаҫрӗ. Ӗмӗтсене пурнӑҫлама шантарчӗ. Чӑн-чӑн уявра юмахри сӑнарсем ачасене кӑсӑклӑ вӑйӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Мана паянхи уяв питӗ килӗшет. Ҫак Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитес настроени пӗтӗм ҫӗртре. Ҫавӑнпа та питӗ хаваслӑ паян кунта ҫӳреме пулма. Чӑваш Енре шурсухала кӑҫалхипе иккӗмӗш хут кӗтсе илчӗҫ. Вӑл чӑвашсен Хӗл Мучийӗпе те курнӑҫрӗ, пирӗн чӗлхене вӗренме те шантарчӗ. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать, ҫулталӑк вӗҫленесси икӗ эрне юлчӗ тӑвансем. Асамлӑ уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тетӗр пулсан республикӑри театрсене васкӑр. Артистсем куракансем валли чылай премьера хатӗрленӗ. Спектакльсенчен ытларахӑшӗ, паллах, пӗчӗккисем валли. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансем валли пуян программа хатӗрленӗ. Сцена ҫинче чупса вӗҫсе ҫӳреме, чӑнлӑха чуна витермелле калӑпласа куракана савӑнтарма, ҫав вӑхӑтрах кулянтарма та пултаракан артистсем хальхинче те пурне те тӗлӗнтерӗҫ. Ытларах вара ача пахчине ҫӳрекенсемпе шкул сукмакне такӑрлатакансене. Пурнӑҫӑн тӳнтер енӗсене кӑтартса парса пурне те тӳрӗ ҫулпа утма вӗрентесшӗн вӗсем. Кӑҫал эпир ачасем валли питӗ интереслӗ юмах хатӗрлерӗмӗр. Михаил Непряхин ҫырнӑ «Как Данила счастье искал» ятлӑ юмахӗ. Кунсӑр пуҫне эпир елка умӗнче ачасемпе юратнӑ мультфильмсенчи мӗнсемпе, сӑнарсемпе тӗл пулу ирттеретпӗр. Паллах ӗнтӗ Хӗл Мучи, Юрпике пулать. Кунсӑр пуҫне йытӑсем, далматинец йыттисем. Тата ӗнтӗ унта Свинка Пеппи питӗ юратаҫҫӗ ачасем, Круэлла, Баба-Яга вырӑнне пирӗн. Ҫавӑнпа та ман шутпа Чӑваш академи драма театрӗнче ачасене те, шкул ачисене те, садика, ача садне ҫӳрекен ачасене те питӗ интереслӗ пулать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те уява йыхравлать. Ӑса вӗрентекен юмах тӗнчине лекнӗ ачасен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланаҫҫех. Уява халалланӑ спектакльсемпе раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен паллашма пулать. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне юратакансене вара ҫӗнӗ спектакльпе савӑнтарӗҫ. «Хӗрлӗ чечек» ятлӑскере Вячеслав Оринов режиссер хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ кӑҫал та Чӑваш Хӗл Мучийӗпе курнӑҫма пултарать. Асамлӑх парнелекен шурсухал чылай ҫӗре ҫитме палӑртнӑ. Сире пурне те юрататӑп. Авалхи сӗм вӑрман варринчи уҫланкӑра ларакан янкӑр уҫӑ ятлӑ вырӑна сире пурне те пырса курма сӗнетӗп. Ҫӗнӗ ҫула хаваслӑ кӗтсе илме Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти ял-хулара та тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ӑҫта мӗнле уяв ирттерессине тӗплӗнрех «Волга туризм» сайтра пӗлме май пур. Киленӗҫ хаваслӑ кӑна мар, усӑллӑ та пулсан, паллах, самай аванрах. Кӑҫал Шупашкарти 80 пине яхӑн шкул ачипе ача садне ҫӳрекен «Чӗрӗ уроксем» проекта хутшӑнчӗ. Ачасем предприяти-организацисенче пулса тӗрлӗ профессисемпе паллашрӗҫ. Вӗсем музейсенче те тавракурӑмне аталантараҫҫӗ. Пӗтӗмпе ултӑ экскурси маршручӗ йӗркеленӗ. Вӗсене тӗп хулари вӗрентӳ тытӑмне те кӗртнӗ. Алӑпа тытма юрамасть. Вӑл е ку курава ҫитсен тӳрех ҫапла асӑрхаттараҫҫӗ. Мускаври биологи музейӗнчен Чӑваш наци музейне кӳрсе килнӗ япаласене вара тытса ҫеҫ мар, хӑв ҫине хума та, шӑршласа пӑхма та юрать. Ку курав ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ҫакна «Чӗрӗ уроксем» Раҫҫей программипе килӗшӳллӗн курава килнӗ ачасем те хӑйсем ҫинче туйса курчӗҫ. Утрава уҫни куравӑшра темӗн те пур. Алла шӑтӑка чиксе хыпашласа унта мӗн выртнине пӗлмелле. Ҫакӑнта ачасем интересленсех выляҫҫӗ. Эпӗ кунта груша тесе шутлатӑп. О, чӑнах та груша. Злата Баландинӑна чӗр чунӑн мӗнле тир пулнине пӗлме кӑсӑклӑ. Арчаран кӑларса хӑш чӗр чуна ӑҫта вырнаҫтармаллине палӑртмалла. Унсӑр пуҫне вӗсен тумне тӗрӗс пӗлмелле. Кунта йӑнӑшсан та темех мар. Тӗрӗс хуравне кайран пӗлтереҫҫех. Выставкӑна Потанин фончӗ пулӑшнипе пӗрле йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пысӑк хак пама пулать. Чӑннипех те выставкӑра пурӗ 20 яхӑн интерактивлӑ площадка. Кашни площадка тӗрлӗ тема. Апла пулсассӑн кашниех хӑйне валли интереслӗ тема тупма пултаратех. Тӗслӗхрен, акӑ кашни килен-куран тӗнче ҫине шӑна куҫӗпе пӑхма пултарать. Эп шутлатӑп, ҫакӑ чӑнах та интереслӗ тесе. Шӑна е лӗпӗш куҫӗпе пӑхас текенсем вара пайтах. Вӗренекенсем ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсемпе, чӗр чунсемпе, тавралӑхпа ҫапла майпа паллашма пултарнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра 4 ҫул ӗҫлекен «Чӗрӗ уроксем» проекта кӑҫал Раҫҫей шайӗнче те ырласа палӑртнӑ. Вӑл ача-пӑча туризмне аталантарассипе лайӑх ӗҫлекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Республикӑри гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру комитечӗпе Раҫҫейри МЧСӑн республикӑри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем Елчӗк районӗнче пулчӗҫ. Вӗсен тӗллевӗ Елчӗкри 44-мӗш пушар чаҫӗн ӗҫченӗсен професси ӑсталӑхне тӗрӗслесси пулчӗ. Вутпа кӗрешекен 20 ӗҫчен пучӑрмава мӗнле парӑнтарнине манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Кунта тӑрӑшакансем пӗр ҫемьери пек ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Районта пысӑк пушар тухсан чаҫре хуралта тӑракансемпе пӗрле ӗҫ хыҫҫӑн килте канакансем те кар тӑрса вутпа кӗрешме тухнине аса илет хуралта 40 ҫула яхӑн ӗҫленӗ Андрей Кузнецов. Ҫак туслӑх ламран лама куҫса пынине палӑртать нумай ҫул пушар чаҫӗн тата инспекци пуҫлӑхӗн тилхеписене туртнӑ ветеран. Ҫулне калаймасть, но 1 май кунӗ ҫавӑн пек пирӗн Каркалар ялӗнче ҫичӗ кил ҫунса карӗ. Вот саккӑрмӗшне хыпсанӗччӗ, сӳнтерме килсен те тӳр килчӗ. Конечно, питӗ йывӑр пулчӗ. Ну, унта техникисем те пулнӑ. Ну, услови, конечно, ун ҫине мӗнле каламалла. Шыв-шур, ҫемҫе ҫӗр, кайма, ҫитме, унта, кунта пирӗн 18 ҫухрӑм унта ҫитме. Ҫавӑн пек йывӑрлӑха ҫӗнтертӗмӗр. Паян та ҫулӑма алхасма чаракан паттӑрсем пӗр чӑмӑрта. Пӗр-пӗрне хавхалантарса пулӑшса пынин ҫимӗҫӗ те пур. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе юлашки 5 ҫулта Елчӗксем республикӑра малтисен йышӗнче. Кӑҫалхи кӑтарту вара вӗсене савӑнтармасть. Районта 19 пушар пулнӑ. Ҫулӑм 6 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ялсене илсе калас пулсан, пирӗн районта икӗ ялта этот йывӑртарах лару-тӑру. Пирӗн Елчӗк поселенийӗпе илсен Тӳскел ялӗнче 3 пушар пулса икӗ виле. И пирӗн ун пек тата 3 пушар пулчӗ пирӗн Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче. Унта эпӗ ял халӑхӗпе курса калаҫнӑ, собранисем ирттернӗ. Профилактика ыйтӑвӗпе тата та ытларах ӗҫлемелле. Паян ҫакна мала кӑлараҫҫӗ Елчӗксем. Ну, профилактика эпир ялан ӗҫленӗ-ха та эпир ККЧС приказӗ тӑрӑх кашни юнкун график тӑрӑх кашни яла тухса ҫӳретпӗр. Мӗнле калама, кашни киле кӗрсе тухма тӑрӑшатпӑр мӗн вӑхӑт ҫитнӗ таран. Халӑха пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки ӑнлантарнипе пӗрлех вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен вӑйлӑ та хӑюллӑ пулмалла. Республикӑри гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру комитечӗпе Раҫҫейри МЧСӑн республикӑри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем вӗсен ӑсталӑхне хакларӗҫ. Виҫҫӗмӗш караулӑн водителӗ 62 ҫулти Александр Андреев унталла та кунталла 10 хутчен 10 метра чи хӑвӑрт чупса тухаканӗ пулчӗ. Яш чухне йывӑр атлетикӑпа туслӑ пулнӑскере ҫак чӑрмава парӑнтарасси ним те мар. Пушар вӑл сӗре хӑвӑрт аталанакан япала. Пирӗн ҫав енчен физподготовка сӗре тулли пулмалла. Пирӗн пушар чаҫӗнчи ӗҫ вӑл хӑех ӑмӑрту. 31 ҫул пушар хуралӗнче тимлекен пур ыйтӑва та тӗрӗс хурав пачӗ. Александр Андреев пекех Владимир Кузьмин та кӗске вӑхӑтра пурнӑҫларӗ ку ӗҫе. Ҫак предметпа халь экзамен тытатпӑр. 40 ыйтуран. Пока хальлӗхе 31-шне отвечать турӑм ӗнтӗ. Икӗ вопрос ҫине халь вон икӗ вопрос та ҫумма-ҫуммӑнах пыраҫҫӗ. 55-мӗш, 51 размерлӑ, 57 размерлӑ рукавсем ҫинче мӗн чухлӗ давлени ҫухатассине астумастӑп. Лайӑх шутласа ларсан ӑна аса илеп пуль-ха. Ыйтӑвӗсем йывӑрах мар-ха ӗнтӗ. Вӑхӑтра вӗренсе пынӑ, ҫулталӑк тӑршшӗ вӗренсе пынӑ япала, пӗлмен япала ҫук-ха ӗнтӗ кунта. Хӗрлӗ автана алхасма чӑрмантаракансем инкек пулнӑ вырӑна мӗн вӑхӑтра тухса кайнине те тишкерчӗҫ Шупашкартан килнӗ пуҫлӑхсем. Чуна ҫӳҫентерсе янракан сас пулсанах экипажӑн ҫулӑм ӑшне кӗме май паракан тум тӑхӑнмалла. Пысӑк хапхасене уҫса машинӑна кӑларса хӑвӑрт ларса ҫула тухмалла. Ҫакна пӗтӗмпе пӗр минутра пурнӑҫламалла. Яллӑ вырӑнта инкек вырӑнне пулӑшу кӳрекенсен 20 минутра ҫитмелле. Елчӗк районӗнче пурӑнакансен пӑшӑрханма сӑлтав ҫук. 44-мӗш пушар чаҫӗн ӗҫченӗсем хӑйсен профессири ӑсталӑхне ҫӳллӗ шайра кӑтартса пачӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Сӑрт-туллӑ Америкӑра ҫуралнӑ маунтинбайка Раҫҫейре аталантарса яраканӗ пирӗн ентеш, чӑваш. Велоспортри, тӗрӗсрех каласан, кросс-кантри тӗсӗнчи тӗнче чемпионӗсене хатӗрлекенӗ каллех вӑлах, Владимир Николаевич Краснов. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ ҫитмӗлти ҫавра ҫулне хӑнасене кӗрекене пуҫтарас вырӑнне кӗнеке ҫапса кӑларчӗ. Икӗ хут тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ Олимп вӑййинче виҫҫӗмӗш пулнӑ Ирина Калентьевӑна вӗрентсе кӑларнӑ тренер тӳпипе Раҫҫейри велоӑмӑртусене миҫемӗш ҫул ӗнтӗ Чӑвашра ирттереҫҫӗ. Комсомольскире кун ҫути курнӑ ентешӗмӗр тивлечӗпех пирӗн республикӑра маунтинбайк центрӗ пур. 90-мӗш ҫулсенче ыттисем велоспорт анине пусса кӗме иккӗленсе, шикленсе тӑнӑ вӑхӑтра акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ пулмалли Владимир Краснов Чӑвашра маунтинбайк чӗртсе ярать. Россия чемпионӗсем Европа, тӗнче шайӗнче нумай ҫӗнтернӗ. Вӑл ертсе пыракан секцинчи спортсменкӑсем. Ҫавӑнпа та паянхи кун тренер, пултаруллӑ тренер кӑна мар, пултаруллӑ писатель те теме пулать. Темиҫе кӗнеке кӑларнӑ. Россия, тӗнчере ытти тренерсемпе танлаштарсан ун пек кӗнекесем ҫуккӑ. Ку вара ӳстерсе калани мар. Алли витӗр алӑ ытла Раҫҫей тата СССР спорт ӑсти кӑларнӑ пуҫаруҫӑ пулнӑ май йӑнӑшсен йӳҫҫине, ҫитӗнӳсен пылакне хӑй тутанса курнӑ, диссертаци хӳтӗленӗ тренер. Спорт тата ӑслӑлӑх пӗр-пӗриншӗн ют маррине ӗнентерет. Шупашкар пирки ҫырнӑ юрӑри йӗркесене Владимир Краснова халалласа ҫырнӑнах туйӑнать. Ҫутӑ ӗмӗчӗпе, ҫирӗп те татӑклӑ сӑмахӗпе, ӑшпиллӗхӗпе ҫулӗ ҫинчи тумхахсене паянхи кун та ним мар парӑнтарать. Вӗренекенӗсем те ӑмӑртура сусӑрланнине кура мар, тимӗр урхамахӑн вӑчӑри ҫыхлансан юсаса вӑхӑт ҫухатнине кура мар 21-мӗш вырӑнтан пӗрремӗшне тухаҫҫӗ, ӳксен те Олимп тӑвне парӑнтараҫҫӗ. Ирина Калентьева, Вера Андреева, Надежда Пашкова пек чӑваш ҫӑлтӑрӗсене татах та татах ҫутса яма ҫулӗ вӑрӑм пултӑрччӗ, паллах. Наци телекуравӗ сывлӑх та телей сунать сире пурне те. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.